IFM News. Lokal. Idol Dennis, please come in. Ibilang ti Bureau of Protection nga balay gi tiniwayat nga simultaneous quick drill iti SM Mall iti syudad iti Lawaga. Naman nga ti drill ket nagipapasiparan iti sa aming empleyado ken tenants iti nakamat nga mall. Ti senaryo may pagorop nga da iti ginggined nga sumeten iti voluntaryo nga panagrawala iti babayan ti tavern hall nga napanda iti open area. Debing dasmet iti nagbaling nga senaryo Idol Lawrence gabot realistic datoy ni wayag nga drill nga awan dagiti agningiit awan iti katawan iti talaga seryoso datoy panagruwarda iti mall tabi ka sakit mabanda iti open area. Kadwa iti management iti mall iti BFP ken iti Lawag City Government nga ni wayat dati quick drill para palang kalatoy panang mandar iti Office of the Civil Defense ano kastoy nga panawen ket masapol iti panagsagsagana na pagitapay no kasano iti paay iti emergency response basta mo iti team preparedness iti empleyado iti nakamat nga mall. Kuna ti Bureau of Protection agbaling ko aming seryoso iti nga panagsansanay tapi kasakit no kaspagaligan tumteng iti ekwepenso nga senaryo ket amot arimiden in tunggal individual. Idol Dennis Felipio, Tatak, RMN. IFM News.